bilanya kada baisi marah lalu kada bagus jua. Lebih bungul daripada himar. Nah, jadi marah itu kita gunakan, tapi kita kawa mengontrol. Nah, kadang-kadang kita manusia ini kan kawa aja manahani, tapi ada nang mengipasi. Pahamkah mengipas itu artinya? Nang mendukung ni nah, ikam jangan baranai jar. Ya kalo, ikam dijajak urang mun baranai. Nah, kadang-kadang ini nang bisa mengompori ini nah. Wah, ikam jagau jar. Ikam tacut jangan supan mun kalah lalu melawan. Nah, ini ngarannya kada kawa mengontrol ngarannya. Maka kita ni bila sudah apa ngarannya ditakutani urang, misalnya tuh lah ada pengaruh di kampung tuh, lalu ja tuh merasa jagau. Kena aku jar maanunya. Ya kalo, wah. Lalu merasa hebat sudah. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syadid bisro'ah." Bukan orang yang hebat, yang jagau itu, jar Nabi kita, bisro'ah, orang yang selalu menang dalam perkelahian, orang yang selalu menang dalam peperangan. Kada, jar Nabi, bukan itu yang hebat. Innama syadid, hanya saja, ujar Nabi, orang yang hebat, yang jagau itu adalah alladzi yamliku nafsahu indal ghadab, yaitu orang-orang yang memiliki, menguasai hawa nafsunya ketika inya sedang marah. Nah, jadi kada terpancing gitu nah bahasanya, kada terpancing. Nah, kadang-kadang terpancing kita nih, ya kalo, dua laki bini kadang-kadang tak. Nah, nang bini sudah menyarik, nang laki melawani, nah terpancing ngarannya. Nah, mudahan barakat majelis kita ditolongi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, marah itu kita keluarkan, kita gunakan sesuai pada tempatnya. Ketika anak kita kada sembahyang, bini kita kada sembahyang, bini kita membuka aurat, kita harus marah. Ya kan? Kita wajib marah. Kita geratak inya misalnya, bahkan agama menyuruh pukul anak itu bila kada sembahyang. Tapi pukulnya ghaira mubarrihin, pukul nang kada melukai. Ya kan? Ujar Nabi kita, "Muru auladakum bis shalah inda sab'i sinin." Sembahyang ketika beumur sab'i sinin, 7 tahun. 7 tahun tu sembahyang sah lah? Kada sah, kada inya, wudu gin kada apa, kada wudu kada apa-apa jua. Tapi sekedar didikan aja, sekedar pelajaran inya. Nah, wadribuhu inda asyara sinin, aw kama qala Nabi. Pukul jar Nabi anak-anak tadi ketika beumur 10 tahun bila kada sembahyang. Nah, pukul di sini pukul nang kada melukai. Nah, pukul sayang aja tuh. Pukul nang geratak kah jurang, mun nang babiru-biru anak ya kalo, iih, misal itu ngarannya apa tuh wahini ngarannya, model nang kekerasan apa dalam, nah itu tuh. Kada kaitu, ada pukul, pukul nang disuruh kaya apa, kaitu tuh. Jadi orang nang hebat tu jar Nabi adalah orang nang kawa menguasai hawa nafsunya, kawa inya mengontrol emosinya ketika inya sedang marah. Ya kadang-kadang kan orang marah ini ya kan dari hati lah, dari hati asalnya. Kalau Abah Guru Juhdi dahulu sidin maartiakan orang nang marah tu sidin umpama orang nang kebakaran. Nih hati kebakaran nih, panas. Ya kalo, membarangat. Nah, ini bila lambat nih datang pemadam nih. Artinya bila lambat diatasi nih bisa malalar api nih. Bila api tadi malalar ke tangan, tangan menampar. Iyalah. Nah, memukul. Apalagi mahampas. Tuh Berarti itu api itu melalar dah ke tangan tuh. Ini bila lambat nih pulang nah ke batis malalar nih. Maka bila ke batis malalar apinya, napa yo? Hah? Menendang, besipak-sipak, bahantak-hantak batis. Nah, ini kita bisa pernah nih. Bila ke mata, ya nang mata napa? Menceleng. Nah, handak pacul lah matanya. Saking artinya aku sarik nih. Bila kana di muntung, ya nang napa? Nah, bakarekot gigi tuh. Kasarikan sudah. Nah, ini bahaya nih. Nah, ini ibarat nang kebakaran tuh di dapur asalnya, lambat ya nang lalu keluar ke tangah jadinya. Nah, oleh karena itu agama kita menyuruh apabila kita sedang marah, ya kan, hatan berdiri kita, apa jar agama Islam? Bawa baduduk. Beduduk masih ja marah, gurunum-gurunum, bawa barabah. Barabah masih ja menyarik lagi, napa yo? Bawa baudu. Nah, bila baudu masih ja lagi marah-marah, bawa ke kolam renang dulu. Paham lah pian artinya di sini? Artinya agama tuh berusaha mengontrol, mengalihkan perhatian dulu. Paling kada pahadangan duduk tuh berkurang dulu emosi kita. Apa jar bahasa wahini? Bawa betanang. Ya kalau, nah, bawa betanang dulu jar musuh harat. Tuh bahari tuh ah. Oh, itu kan lagi ini. Bawa betanang jar. Nah, tak berdiam dulu. Karena banyu, air nang sedang mendidih, nang lagi menggurak, ini kada kawa diulah caramin. Dinginakan dulu. Itu ibarat istilah. Orang lagi emosi, lagi marah-marah, itu kada kawa diambil panderannya. Kada kawa diasi. Lehtakan dulu sini, lehtakan dulu. Dinginakan dulu, hanyar dipandiri. Amunnya lagi marah mah tu dilawani, ah, ini bejadian pian. Nah, makanya kadang-kadang ulun memadahi kakanakan nang hanyar-hanyar kawin tu nah, ya kalo, baelang ke rumah minta nasihat. Julun, bilanya bakalahi, bila salah paham, jangan balawanan, saikung bakalah. Ini bila saikung bakalah kada mau jadi. Nang bini bemamai, nang laki bediam. Pura-pura tuli kah? Bila nang laki bemamai, nang bini bediam pulang. Nah, ujar Abah Guru Sekumpul dahulu, bilanya bini bemamai jar sidin, paculakan salawar. Insya Allah ampihnya bemamai atau bebangat. Artinya jangan dilawani, itu artinya maksud Abah Guru itu. Karena bila sudah balawan, nah ini bisa berbahaya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai Nabi kita bersabda, wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Al-ghadabu yufsidul iman." Orang nang sudah dikuasai marah di hatinya, sangkal hatinya, ini merusak lawan imannya. Al-ghadabu yufsidul iman. Ini merusak imannya, merusak iktikadnya kepada Allah, merusak keyakinannya kepada Allah. Sampai Tuhan dimamainya. Istilahnya tuh, Tuhan disalahakannya, Tuhan dipadahkannya kada adil, Tuhan dipadahkannya inilah itulah. Nah, ini ada lagi pendapat orang-orang soleh, al-ghadab awwaluhu junun wa akhiruhu nadamun. Orang yang marah-marah itu awalnya persis orang gila. Kayak orang gila. Wa akhiruhu nadamun. Dan akhir nanti, akhirnya penyesalan. Coba kita lihat, kita rasakan. Mungkin ini ulun pribadi lah, atau pian nang lebih tuha dari ulun, pasti pernah marah. Pasti pernah emosi lawan anak, atau lawan bini, atau lawan jiran, lawan siapapun. Ketika pian ungkapkan rasa marah pian ke lawan orang, mungkin rasa puas pian. Tapi lihati jaka ada rekamannya tuh. Kita lihat rekamannya, kita tuh kaya orang gila. Bamamai, ya kalo, bapandir sorangan, gurunum, gurunum, kaya orang gila. Wa akhiruhu nadamun, dan akhir dari marah tadi akhirnya penyesalan. Kada sedikit orang nang lagi emosi, lagi marah, ya kan? HP dihampasnya, tahambur HP tadi, baterainya takipai. Ya kalo, TV dihampasnya, lawang ditinjaknya, nyeka apa tadi? Kada kawa mengontrol tadi. Nah, kada kawa mengontrol tadi. Tapi 2-3 hari imbah tu pang, nah, taungut. Nah, taungut aja, HP belum lunas lagi. Iih, dihampas, lawang ditinjak, engsel. Nah, mambujurin ngiau tukang pulang, duit pulang. Kadalah menyesal. Kesarikan lawan bini, ya jua, nah, bajauh nyawa dari rumah nih. Nah, lalu bajauhan bini maanggap tadi. Ya kalo? Nah, apa tia sunyi rumah. Nah, ini, nah, mudah-mudahan barakat majelis, ya kalo, barakat guru-guru kita, mudahan marah yang di hati kita ini terkontrol. Artinya kawa kita mengendalikan apa, emosi tadi. Ya, ilmu di antaranya. Nah, tampulu ingat ada bahari belajar awan abah guru. Jadi jar abah guru, mun handak lakas nafsu ammarah, kan nang jahat tu nafsu ammarah kalo. Amun nafsu lawamah kan bagus, mulhimah bagus, ni nang ammarahnya nih. Nah, mun handak di sidin lakas mati nang nafsu ammarah ni, nah, lakas mati di hati kita ni, sujud terakhir di sidin baca doa. Nah, doanya mudahan kawa diingat lah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma amit nafsil ammarah bisu'i bibarakati ismikal mumit. Itu tuh ijazah abah guru bahari tujuh kali dibaca sujud terakhir. Allahumma amit. Amit tu artinya, guru ai, matiakan. Allahumma amit nafsil ammarati bisu, bisu'i tulisannya tuh. Bibarakati ismikal mumit. Artinya, ya Allah, matiakan nafsu ammarah, nafsu nang jahat di hati ulun, bibarakati, dengan berkat ismikal mumit, nama engkau, nama pian al-mumit. Nah, itu dibaca tujuh kali sujud terakhir, harapan kita mudahan nafsu nang jahat atau dalam kurung emosi kita nang kada terkontrol ini mati. Artinya kada kaya dahulu lagi tuh, bila menyarik tuh, ya Allah, apa nang parak disipaknya, dihampasnya. Maka bila orang penyarikan ini penyinggungan biasanya. Penyinggungan tak? Paanggapan kawannya tuh sama tak? Salah dangar ja menyarik. Ini basalah dangar. Ujar nang bini, abahnya handak karak kah? Nah, paham kah pian tuh? Umanya menawari handak karak kah? Karak, ya kalo. Entah kenapa talinga sidin mungkin lagi ada gangguan kalo. Napa yo pandangar sidin? Pandangar sidin handak sarak kah? Nah, langsung manggas nih. Ayo kita aja ke panghulu. Nah, jar nang bini kada nyambung nih. Urang nawari handak karak kah? Artinya karak nasi deh. Nya pandangar sidin handak sarak kah? Urang sudah penyinggungan bedahulu, lalu tapancing. Nah, ini. Ini penyinggungan nih. Kenapa jadi penyinggungan? Karena orang tadi handak dipuji. Katuju dipuji, kada hakun dihina. Ini bila orang tuh kada hakun dihina, handak dipuji lalu penyinggungan, bah. Nah, mudahan kita kada seperti itu. Al-ghadab yufsidul iman. Sifat marah-marah ini dapat merusak iman. Kama yufsidus sibru al-asala. Sebagaimana merusaknya empedu akan air, apa, akan madu. Rusak madu dapatnya empedu tadi. Nah, ini. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma ghadiba ahadun qat illa asfana ala jahannam. Tidaklah marah seseorang daripada kalian, jar Nabi, illa melainkan parak banar lawan neraka jahannam. Artinya lawan api nih. Wa qala rajulun, ya Rasulullah, ada seorang laki-laki datang ke menghadap ke Rasulullah, ayu syai'in asyaddu. Ujar laki-laki tadi, ya Rasulullah, sesuatu apa yang paling seram? Sesuatu apa nang paling ditakuti? Apa jar Nabi kita? Gadab, qala gadabullah. Nang paling ditakuti itu, jar Nabi, adalah murkanya Allah, marahnya Allah. Ya kalo, itu nang ditakuti. Amun hantu kada takutan kita, nya tatawa. Hihihi, nya tatawa kalu inya. Nah, amun nang gadabullah, marahnya Allah, wah, ini kita kada kawa menangkis nih, kada kawa melawan kita. Qala, fama yunqidhuni man ghadiballah. Lalu apa yang menyelamatkan ulun, jar laki-laki tadi, min ghadabillah, daripada marahnya Allah, supaya ulun nih jangan kena marahnya Allah, kayapa? Lalu jar Nabi kita, qala alla taghdaba. Supaya ikam, jar Nabi, jangan kena marahnya Allah, ikam jangan marah-marah. Paham lah pian? Supaya kita nih jangan kena marahnya Allah, jangan disariki Tuhan, kita jangan penyarikan. Karena bila kita penyarikan, bila kita marah-marah, ini tahuan lawan Tuhan. Tahuan lawan Tuhan. Ya, sama dengannya itu mungkin sama dengan kita kada menerima kehendak Allah. Kada menerima takdir nang dikehendaki Allah. Nah, ini. Wa qala rajulun li Rasulillah, datang pulang seorang laki-laki berkata kepada Rasulullah, murni bi amalin. Ya Rasulullah, suruh ulun baamal. Suruh ulun melakukan sesuatu gawian, tapi wa uqallilu, jangan banyak. Nah, sedikit aja. Mulai bahari jua sudah nih. Ya kalo, mulai bahari sudah kita nih bila handak amalan tuh nang dikit-dikit aja. Amun nang banyak tuh kada. Sama kaya pengajian nih, ceramah nih, bila terlalu lawas urang munyak. Bila sedikit-dikit jua katuju. Nah, bila nang kalawasan tuh urang ada bakamih kasian. Murni bi amalin, suruhlah ulun mengerjakan sesuatu, tapi jangan banyak. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la taghdab. Ujar Nabi kita ringkas. Jar Nabi, jangan marah-marah. Nah, mungkin nang datang betakun ni mungkin nadanya nada marah jua kalo. Atau model kaya urangnya ni model nang penyarikan jua sudah. Lalu jar Nabi kita, la taghdab. Wa a'ada alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miraran wa huwa yaqul la taghdab. Dan Rasulullah maulang-ulang beberapa kali kalimat la taghdab, la taghdab, la taghdab ini. Nabi sangat menekankan banar kepada kita agar jangan marah-marah, ya kan, dalam kehidupan ini. Fakaifa la tu'zamu afatul ghadab, dan maka bagaimana tidak dibesarkan penyakit marah-marah ini, wa huwa yahmulu fi zahir ala darbi. Gara-gara marah nang kada terkontrol dalam hati tadi, ini bisa menyebabkan ala zahir, anggota zahir kita ala darbi, memukul, menampar. Ya kalo, jaka di sekolahan tuh setiap hari patah mistar. Karena guru ni penyarikan banar luar. Misalnya tah. Bahari banyak nang kaya itu tuh guru, patah mistar. Manu, wahini coba kan kaya itu pian, datang polisi. Lain dah anunya, masa zamannya. Selain daripada memukul, menampar, wasyatmi. Nah, muntung pulang kada beranai, gurunum, gurunum. Kadang-kadang hanya masalah nang sepele, ini keluaran penyakit-penyakit bahari. Yalah. Nah, masalah sepele aja padahal dihualakan nih, lalu keluaran nang penyakit-penyakit bahari, mintuha tasambat jua, ipar-ipar talibat jua. Nah, taungkayam kartu-kartu bahari. Nah, ini gara-gara tadi kada mengontrol tadi emosi. Wa italatil lisani, dan panjang pamandiran. Kadang-kadang di ruang tamu bemamai, di dapur bemamai, di kamar bemamai, ngintu jua bulang bulik nintu ha nang diulangi. Nah, ini bemamai, penyarikan. Wa fil batin, dan dalam hati pun bisa. Gara-gara sifat marah tadi, lalu dalam hati ini alal hiqdi, ada timbul dandam, timbul maingatakan lawan nang orang nang sangkal tadi tuh. Ini sangkal, dendam jadinya gara-gara marah nang kada terkontrol tadi. Wal hasadi, dan pulang dangki, kada katuju melihat urang nyaman. Ini gara-gara tadi sifat marah nang kada terkontrol dalam hati kita tadi. Wa idharis su'i, dan menampaiakan kejahatan. Wasyamatati, dan celaan-celaan, sambatan-sambatan, disambatinya sumpah serapah. Nah, ini ada orang tuh lah bila sarik dua anaknya, uma sambatan kada nang bagusnya. Ya Allah, ini ulun pernah bajiran pian lah. Pernah batetangga ulun nih dua urang sebelah rumah, uma bila menyariki anak tuh, maaf, maaf, nang ngaran bungul tuh pian nahap banar. Ii, model nang kayapa yo lah, model nang sampai 40 kali pian kabul bungul bujur anak tadi tuh. Nah, ada ulun alhamdulillah baisi kuitan bagus pamuntungan. Kita bahari kakanakan bukan berarti kada suah nakal, kada suah macal, kakanakan masanya kan. Nah, cuma alhamdulillah abah ulun, mama ulun ketika itu bila ulun ni macal, nang apakah nang maulah nang sarik nih. Nah, tangan mangibit, tangan mamukul, tapi muntung kada bamamai. Apa nah, jar mama ulun dahulu itu, ma ikam ni nak lah pintar banar eh. Ikam ni alim sugih. Padahal sarik nih. Paham lah pian nih. Hati sangkal mangkal sarik kecewa padahal, tapi muntung masih mengucapkan nang baik-baik. Jaka babinian tuh lah anak pian, ma ikam ni pintar banar kelakuan, alim ikam kini jadi ustazah kena, balaki wali ikam ni kena. Wah. Tapi tangan mengibit nih, mamulas ke talinga kah, tabagus kah itu pada nang dasar hantu ngini. Nah. Pas jadi hantu bujuran apa? Nang didatanginya pamulaan siapa? Mamanya. Nah ini. Jadi munnya kasasarikan jua lawan anak misalnya nih, kada kawa pang ngaran kita manusia awam lah, tapi muntung jangan umpat. Ayuha tangan mamukul tapi muntung jangan umpat. Baik doakan jadi orang alim, doakan jadi orang sugih, doakan jadi orang nang bailmu. Nah, itu tuh bagus sedikit. Ketimbang tadi, wah ikam nih bungul banar. Keluaran kebun binatang pulang. Oh. Ya kan? Dasar disifat ja kada jauh lawan abahnya. Nah, talibat pulang abahnya. Mendangar di kamar abahnya, napa umanya jar. Nah, bakalahi pulang dua umanya. Nah, ini gara-gara muntung kada terkontrol. Ya kan? Nah. Habis itu apa lagi? Wa azmi ala ifsa'il sirri. Orang nang marah itu kena mencita-cita handak membuka rahasia. Rahasia orang dimarahinya tuh nah, wah dikisah-kisahakannya ke orang supaya puas modelnya kayak itu nah. Wa hatkil sitri, dan menyembunyikan apa kesenangannya. Wal farah bimusibatil maghdub, dan himung bila nang dimarahi tadi dapat musibah, maka himungan inya beselamatan tuh pang. Bila nang orang nang dimarahinya nih kena bala musibah, uma beselamatan inya, bersyukur banar. Nah, ini bahaya dalam hati kita. Wal ghammi bimasarratihi, dan sakit hati banar bila nang dimarahi itu dapat kegembiraan, dapat kebahagiaan. Nah, ini semua akibat daripada sifat marah-marah tadi. Wa kullu wahidatin min hadzihil khaba'is muhlikun. Dan seberataan nang disambat tadi itu adalah sifat-sifat nang dapat merusak lawan hati kita, membinasakan lawan hati kita. Nah, jadi mudah-mudahan barakat disampaikan bab marah ini, mudah-mudahan ulun pribadi dan kita barataan nang mendengar ini apa, mengkawa mengontrol emosi kita. Jangan mudah terpancing. Yang kadang-kadang terpancing nih pang, kita bekendaraan sudah gemet santai, ada nang membalap nih, nges jar, laju. Maka harinya hujan nih, menyambur napa banyu ban tu ke muka kita, kena kupiah. Nah, ini bila kada terkontrol nih pian napa nah, menyumpah tuh paling kada, bungul jar. Oh, mudahan rabah. Nah, sudah bungul mendoakan kada bagus. Urang jar abah guru sangka baik. Bila ada urang nang membalap kita laju, kada sok, kada nang dulu lah, kada laju banar misalnya, sangka baik di sidin, ih kasihan inya handak bahira, ih kasihan inya handak bakamih sako, ih kasihan sako handak baranak sako bininya, jadinya balakas-lakas tuh. Kita gin bisa jua itu membalap urang, takajut urang, ya kalo urang kada sadar ha. Nah, ini contoh nang urang nang kawa mengontrol emosi. Jadi bahari-bahari bila dibalap urang sarik, wahini bila dibalap urang, dulu ha jar sidin, dulu ha jar sidin, ayo ha situ ha, lihai banar ikam lah jar sidin. Nah, itu di antara nasihat Imam Ghazali kepada kita masalah godob. Nah, insya Allah sambungannya nanti di lain waktu dan kesempatan. Mudah-mudahan barakat kita mutalaah kitab Arba'in fi Usuluddin ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita sifat hilim, artinya sifat lambat marah. Dan mudah-mudahan kita semua dibimbing Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibimbing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dapat kita mengontrol emosi kita. Bukan orang nang hebat itu jar Nabi, orang nang menang bakalahi nang jagau, tapi adalah orang hebat itu adalah orang nang kawa mengontrol emosinya. Ketika inya kawa meluluskan emosinya, ketika inya sanggup untuk melawan hawa nafsunya, tapi inya memilih bakalah haja. Nah, itulah orang nang hebat jar Nabi. Bakalah itulah orang nang hebat. Munnya malawani, berarti ngarannya maanuakan nafsu. Nah, bilanya kita aja, kita baranai aja gin sudah. Nah, apalagi mun urang tu beilmu, jelas sudah, "Man qalla ilmuhu kasura i'tiraduhu." Siapa nang sedikit, jar Nabi, ilmunya, makanya banyak pandernya. Banyak menyalahakan urang, banyak mahual urang. Bila urang tu banyak sudah ilmu, maka ranai ja lagi. Kawa melihat, oh, ini kada kawa dilawani. Bila malawani, sama ngarannya, pada kakanakan jua. Nah, mudah-mudahan barakat bakumpul kita pada hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala maampuni segala dosa-dosa kita.